U ovom videu pokazat ćemo ti kako da koristiš naprednu pretragu u cilju dobijanja željenih rezultata pretrage. Pretpostavimo da želiš da pronađeš brošuru o digitalnom nasilju u PDF formatu koja se nalazi na sajtu Pametno i bezbedno. Ukoliko prilikom obične pretrage u Google pretraživaču formiraš upit od ključnih reči digitalno nasilje, ovaj pretraživač će u roku od samo 0,33 sekundi pronaći i prikazati preko 450.000 rezultata pretrage, odnosno web stranica koje u sebi sadrže jednu od ključnih reči digitalno i nasilje ili obe ključne reči. Brošura koju tražiš se vrlo verovatno nalazi negde među prikazanim rezultatima. Podsjećamo te da će se među izlistanim rezultatima pretrage naći one sa relevantnih izvora kao što je web sajt UNICEF-a ili web sajt Ministarstva prosvete, ali i rezultati sa nekih manje relevantnih izvora poput web stranica različitih časopisa i magazina. Pa je zbog toga neophodno da uvek prilikom odabira rezultata kritički procenjuješ i vrednuješ informacije sa interneta u skladu sa onim savetima i preporukama o kojima smo već prethodno govorili u odeljku o kritičkom pristupu informacija na internetu. Ukoliko u svom upitu dodaš još jednu ključnu reč, brošura, sada se broj rezultata smanjio skoro 10 puta, ali i dalje imamo skoro 50.000 rezultata pretrage. Za dobijanje što tačnih rezultata koje možeš da filtriraš po različitim kriterijumima, preporuka je da koristiš opciju napredne pretrage. Mogućnost napredne pretrage dobijaš tako što iz opcije podešavanja iz padajuće liste odabereš opciju napredna pretraga. Nakon toga otvara se prozor u kome je moguće da preciziraš svoj upit tako što ćeš tražiti da se pronađu one web stranice koje sadrže sve navedene ključne reči u upitu ili one web stranice koje sadrže tačnu reč ili frazu. Web stranice koje sadrže bilo koju od ovih reči ili nijednu od tih reči, kao i web stranice koje sadrže brojeve u rasponu koji se unosi u ova prikazana polja. Pored svakog od polja napredne pretrage sa desne strane nalazi se opis sa pojašnjenjem na koji način treba popuniti svako od navedenih polja. Pa tako, na primjer, ukoliko želimo da pronađemo kao rezultat pretrage stranice koje sadrže bilo koju od navedenih reči, onda je potrebno između tih reči navesti i reč or, odnosno ili pak ukoliko želimo da pronađemo kao rezultat pretrage web stranice koje ne sadrže ni jednu od navedenih reči, ispred svake od tih reči je potrebno staviti znak minus. Ovako pronađene rezultate pretrage zatim možeš da filtriraš na osnovu nekoliko ponuđenih kriterijuma, kao što su jezik na kome je ta stranica napisana, regiona u kome je objavljena, vremena kada je poslednji put ažurirana, da tražiš rezultate samo sa specifičnog sajta ili domena koji navedeš u ovom polju, prema mestu gde su ključne reči pojavljuju na stranici, prema relevantnosti informacija, prema formatu, odnosno tipu datoteke, kao i pravima, odnosno dozvolama za korišćenje u odnosu na različite tipove licence. U skladu sa tvojom pretragom, ako odabereš jezik srpski, zatim odabereš stranice iz Srbije,
i uneseš kao adresu web sajta, odnosno domena sa koga želiš da dobiješ informacije, adresu sajta Pametno i bezbedno, i odabereš tip datoteke PDF. Kao rezultat pretrage dobit ćeš samo 2 web stranice, od kojih je upravo prva ponuđena tražena brošura. Preporuka je da se svakako upoznaš sa sadržajem ove brošure o digitalnom nasilju i da u slučaju izloženosti ovoj vrsti nasilja reaguješ na način kako se savetuju u ovoj brošuri.